95 ҫул «Фармация» патшалӑх предприятийӗ пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ эмелсемпе халӑха тивӗҫтерет. Кунта хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑх – чи хаклӑ пуянлӑх. Мӗн авалтан сывлӑха ҫирӗплетме халӑхра анлӑ сарӑлнӑ мелсемпе усӑ курнӑ. Ҫак вӑхӑтранах аптека тытӑмӗ йӗркеленме пуҫланӑ. «Фармация» аптека тытӑмӗ пӗр ӗмӗре яхӑн халӑхӑн сывлӑхне упрас енӗпе ӗҫлет. Предприяти ҫынсене эмелсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне кирлӗ медикаментсемпе республикӑри медицина организацийӗсене те тивӗҫтерет. «Фармация» сетьре эмел тӑвакан аптекӑсем пур. Вӗсем уйрӑмах пӗчӗк пепкесем валли эмелсем хатӗрлеҫҫӗ, ватӑ ҫынсем валли тӗрлӗ чир-чӗртен сипленме микстурӑсем, маҫсем, порошоксем, свечасем тӑваҫҫӗ. Тата поликлиникӑпа больницӑсем валли те нумай шӗвексем хатӗрлеҫҫӗ. «Фармация» предприятире вӑй хуракансем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ, чир-чӗр авӑрне ҫакланнӑ ҫынна кирлӗ эмелпе пулӑшнисӗр пуҫне ырӑ сӑмахпа та йӑпатма пултараҫҫӗ. Шӑпах та, ӗҫтешсен ырӑ кӑмӑллӑхӗ, ӗҫе чунтан юратни кунта тӑрӑшакансене чылай ҫул ҫак предприятинче вӑй хума хистет те. 95 ҫул хушшинче Чӑваш фармаци предприяти ӳстернӗ 13 династи. Ҫав 13 династинчен пирӗн пӗр династи. Династи пуҫланӑ пирӗн асаттен пиччӗшӗнчен. Вӑл медицинский институт пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫланӑ та профессор меднаукине ҫитнӗ. Эп ун династине тӑсса пырап. Пирӗн мӑнуксем те пирӗн династине тӑсса пыраҫ пуль тесе шутлатӑп. «Фармация» аптека тытӑмӗн ертӳҫи Ольга Казарина кунта ӗҫлекенсемпе мухтанать. Малалла та яланхи пекех пӗрле туслӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлессе шанать. Яланхи пекех тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫе пурнӑҫлани ҫынна ырӑ тума, республикӑна усӑ кӳме хистет тесе палӑртать пултаруллӑ ертӳҫӗ. Паян тытӑмра сакӑршӗре яхӑн специалист тӑрӑшать. Кунран-кун вӗсем пӗлӳ шайне ӳстерме, аталанма тӑрӑшаҫҫӗ. Фармация вӗсемшӗн ӗҫ ҫеҫ мар, пурнӑҫӑн пӗлтерӗшлӗ те пысӑк пайӗ пулса тӑрать.